Si an Nollag ceann na hamnaí is graithí den bhliain fud na crunne I neachcáneal den tír agus I neart ar Nollag. Ní híon éisteocht iad tionscail na heitliaachta agus bíon níos mó paisinéirí le linn thréimhse na Nollag na aon thréimhse eile I rí na bliana. Feich for ardú I líon na paisinéirí ag teacht agus ag gol bhaile chun an Nollag a caithfí le chlán sacu. Fan hí daoine hart ar deich níthe sa tír sal namíonn siad arís. Is é sasna an at is cotin tábhil daoine ag taistil heige I mína Nollag, le níos mó na 10 fan géad do dhaoine nó 170,000 paisinéirí ag dul ann. Bheidh airfoirt bhaile clíochar I gas ag súil le níos mó na 1.8 milliún thar thréimhse na Nollag. Sin hart ar 96,000 ar an bhean ó 9 de bhí Nollag go dtí an 5 de bhí anar. Le dónach an 2 is fiche agus an 8 is fiche na leitheanta is graithí ar fad. Seo méadú de fihe sa dáfáin géad ó líon na paisinéirí a tháinig fríd an ornaí. Feicfar neart amachtaí ceiliúrtha le stíd an airfoirt fásta chun chur leis an atmaisféar Nollagail. Le cór, ceoltóirí, craolaí, carthanachtaí agus cuairteoirí ar nós daí na Nollag ba siamsaíocht speisialta ar siúl ar stáitse an airfoirt bhaile clia leis na heachtainna áitiúla craolta beá ar an telefís agus an radio. Ben ácaid bhliantúil ar siúl fásta buanú na Netlan le fáilte curtha rafchach le freastal orthaí. Cruich nófar na seóna ar ihe Nollag agus sé an lá an sin an tí an lá amháin sa bhliain go méid príomh airfoirt na tíre dinta na lá Nollag an 5 is fiche.